Cuotv I^yipv 130 wuov pin nyei zaang yiem ga'ndiev 35. Nzaangc jieqv Dingh Gong Hnoi nyei leiz-nyeic. Da'yietv yiemc, Mose heuc I^saa^laa^en nyei yietc zungv mienh gapv zunv gorngv mbuox ninh mbuo, Naaiv se Ziouv hatc nyei waac heuc meih mbuo ei jienv zoux. Da'nyeic yiemc, longc juqv hnoi zoux gong, siec hnoi wuov hnoi oix zuqc funx benx cing-nzengc hnoi, se Dingh Gong Hitv Kuonx Hnoi, fungx bun Ziouv. Wuov norm hnoi haaix dauh zoux haaix nyungc gong oix zuqc daix daic. Da'faam, Dingh Gong Hnoi yiem meih mbuo nyei haaix norm biauv liemh maiv dungx buov douz. Nzaangc jieqv gorngv, fongc horc ga'naaiv zoux cing-nzengc nyei ndopv-liuh. Beiv mangc Cuotv I^yipv 25 zaang da'yietv taux da'juov. Da'feix yiemc, Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, Ziouv hnangv naaiv nor paaiv poux. Da'hmz yiemc, oix zuqc yiem meih mbuo ganh maaih nyei, ga'naaiv zorqv daaih fongc horc bun Ziouv. Haaix dauh nqoi fim nqoi eix bun wuov dauh dorh ga'naaiv daaih fongc horc Ziouv, se jiem nyaanh dongh siqv. Da'luoqc yiemc, ba'gi suix setv mbuov luoqc sic hongc la'maah ndie-muonc yungh biei. Da'cietv yiemc, nyomc daaih siqv nyei yungh gouv ndopv caux fuoqv daaih longx nyei saeng-kuv ndopv. Da'suqv ndiangx. Da'betv yiemc, buov dang nyei ga'lanv youh, ndaang nyei laapc-liuc, weic zoux orn mienh nyei youh caux buov, caux hung. Da'juov yiemc, yietc nyungc jaaix haic nyei la'bieiv-siqv caux ziex nyungc la'bieiv weic naetv jienv domh sai mienh nyei efotv caux buang la'kuotv wuov kuaaiv ga'naaiv. Wuic buangh ndopv-liuh nyei jaa-dorngx. Beiv mangc Cuotv I^yipv 39 zaang 32 yiemc taux 43. Da'10 yiemc, oix zuqc heuc yiem meih mbuo mbu'ndongx buov dauh longx nyei yietc zungv zaangc mienh ei jienv Ziouv paaiv poux nyei waac zoux nyungc-nyungc jaa-dorngx. 11, oix zuqc zoux ndopv-liuh caux ndopv-liuh gu'nyuoz wuov yiemc caux ga'nyiec wuov yiemc ndopv-liuh nyei ngau qorng gungh-gaangc ndiangx, dongc caux dongc nyei taapv. 12. Laengz ngaengc waac faang caux gaeng faang nyei ndiangx ceix en nyei weic wuov norm faang-nqaaix caux mbaeqc torngv laengz ngaengc waac wuov kuaaiv ndie. 13. Dieh caux gaeng dieh nyei ndiangx caux dieh nyei nyungc-nyungc jaa-dorngx, jaa-sic caux gaeng Tin-Hungh nyei njuov. 14. Dangh jaax weic ziux njang caux dang nyei jaa-sic, dang zaanv caux dang nyei youc. 15. Buov hung dieh caux gaeng dieh ndiangx, orn mienh nyei hnyouv youh caux hung bieqc ndopv-liuh nyei mbaeqc gaengh ndie. 16. Buov ziec nyei ga'naaiv nyei ziec-dorngh caux ziec-dorngh nyei dongh siqv paeng gaeng zaangc, ziec-dorngh nyei ndiangx caux ziec-dorngh nyei yietc zungv jaa-sic, dongh siqv bunh caux bunh nyei taapv. 17. Weih ndopv-liuh nyei laatc ndie, laatc dongc caux dongc nyei taapv, mbaeqc laatc gaengh nyei ndie. 18. Mborng ndau corng ndopv-liuh. Cuotv maengx buoz nyei dongc caux corng laatc nyei dongc caux naaiv deix i nyungc nyei hlaang. 19. Caux yiem singx dinc gu'nyuoz fu-sux zuqv nyei cing-nzengc lui-houx, dongh Aalon sai mienh caux ninh nyei dorn mbuo zuqv weic zoux sai mienh nyei gong nyei lui-houx nzueic. Nzaangc jieqv. Baeqc fingx dorh ga'naaiv daaih fongc horc. 20. Mose gorngv liuz I^saa^laa^en nyei zuangx mienh bun nzaanx nzuonx nzengc mi'aqv. 21. Haaix dauh nqoi fim nqoi eix maaih hnyouv cuotv fim fongc horc ziouc dorh ga'naaiv daaih fongc horc bun Ziouv weic zoux wuic buangh ndopv-liuh caux yiem wuov qiemx longc weic fu-sux Ziouv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv caux zoux sai nyei cing-nzengc lui-houx. 22. Haaix dauh nqoi fim nqoi eix fongc horc maiv gunv m'jangc m'sieqv ziouc daaih gorqv-mienh dorh nyungc-nyungc jiem siou-setv daaih fungx bun Ziouv se jiem biangh m'normh hiun buoz-ndoqv nzaeng caux ziex nyungc jiem-siou setv. 23. Haaix dauh maaih ba'gi suiz setv mbuov luoqc sic hongc la'maah ndie-muonc yungh biei nyomc daaih siqv nyei yungh gouv ndopv caux fuoqv daaih longx nyei saeng-kuv ndopv, ninh mbuo ziouc dorh daaih. 24. Haaix dauh maaih nyaanh maaih dongh siqv ziouc dorh daaih fongc horc bun Ziouv. Haaix dauh maaih da'suqv ndiangx horpc longc zoux duqv haaix nyungc ziouc dorh daaih. 25. Da'faanh maaih buo dauh longx nyei m'sieqv dorn, ninh mbuo baeng ba'gi suiz setv mbuov luoqc sic hongc yaac baeng la'maah suiz muonc dorh daaih fongc horc. 26. Haaix dauh m'sieqv dorn maaih hnyouv zoux yaac maaih buo dauh longx ziouc baeng yungh biei suiz. 27. Zuangx bieiv zeiv dorh nyungc-nyungc nzueic nyei jaaix nyei la'bieiv siqv caux ziex nyungc la'bieiv jaaix daaih weic naetv jienv sai mienh nyei efotv caux buang la'kuotv nyei ga'naaiv. 28. Ninh mbuo yaac dorh laapc liuc caux ga'lanv youh weic buov dang weic orn mienh nyei youh yaac weic peux hung. 29. I^saa^laa^en Mienh m'jangc m'sieqv da'faanh maaih hnyouv fongc horc nyei mienh ziouc zorqv ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv dorh daaih fongc horc bun Ziouv weic longc zoux ziux Ziouv longc Mose paaiv ninh mbuo zoux nyei yietc zungv gong. Nzaangc jieqv. Zoux ndopv-liuh nyei zaangc mienh. Beiv mangc Cuotv I^yipv 31, 11, 30. Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Ziouv ginv dauh Yu^ndaa Fingx nyei mienh, Hu^aa nyei fun, Uli nyei dorn, Mbetc^saa^len. 31. Tin-Hungh bun Mbetc^saa^len maaih Singx Lingh buangv nzengc, bun ninh maaih buoz-dauh longx, maaih banh zeic, yaac maaih cong-mengh zoux nyungc-nyungc gong nyei zaangc mienh. 32. Haih daav cuotv za'eix longc yiem jiem, longc nyaanh, longc dongh siqv, zoux nyungc-nyungc nzueic nyei ga'naaiv. 33. Ninh haiz gaatv la'bieiv-jaaix ciqv lorqc lorqc jienv, haih zoux ndiangx-zaangc diu biangh diu biouv, se maaih buoz-dauh longx haih zoux duqv nyungc-nyungc. 34. Ziouv yaac bun Mbe^saa^lin caux Ndaan Fingx, Aa^hyun, Aa^metv nyei dorn, O^ho^li^apc, maaih banh zeic haih njaaux mienh. 35. Ziouv bun ninh mbuo maaih banh zeic haih zoux nyungc-nyungc gong. Ninh mbuo maaih buoz-dauh zoux zaangc haih hnamv cuotv za'eix zoux camv nyungc, haih longc ba'gi suiz setv mbuov luoqc sic hongc caux la'maah suiv muonc, congx biangh congx biouv yaac ndatv ndie. Ninh mbuo maaih buoz-dauh longx zoux nyungc-nyungc gong yaac haih hnamv cuotv za'eix zoux nyungc-nyungc nyei mou. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov mbuo tengx yie chia sẻ oc. Yietc dauh mbuox jiex dauh oc.